Jesus. It is Bible. Upon the humble, no sinners, but teta naswe. Namato Gatino. What did Paulus? Namkajo Jena Silapa. Sintiwe. Sikasugile. Kule Eliata. Sizotu Duna. Sizokupa. Izangwe Mapake. Sizokupa. Abakasi Prestu Pake. Sizotu Mabukena. Abakuzwe Kutino. Iti Bible. Upaulos. Wateta Masu. Wati Moyandine. Waukupu Paulus. Wati Gega Maniga Yesu. Puma. Iti Bible. Maka Puma. Ababezuza ngentombazana baqaphuka ngamanye amazwi amaxesha awuzondwa akuliwa nawe ingxaki yakho njengokule ndawo ohlala kuyo usisiphazamisi baqaphuka baphazamisa impilo labo baphazamisa into yabo baphazamisa wena uya dangerous wena hayi ingxaki yakho zidelele when you dangerous kuna operation esenzeka emkhathini kodwa kwisiphatho sakho zibanjwa nguwe because awuhambi wedwa you are a carrier, you are a present carrier. Awuhambi wedwa uhamba ngezulu ingathi abantu balapha bayikhonza ubuyesu uphelele ubufumane Yesu ufumane konke awudingi into angelo Paulus bengenantambo bengenamoya but they were carrying the name Jesus. But they put it on the guys. But this is the moya. But the guys who Puma, ya Puma the moya. Ya Puma. Wafaka. Wabizwa. Panama teaching pero. Afundisi pero. Ite Bible babanje. Oh, say yes, so there. Babanje. Bahanze bebanjiwe ababanjwa phela bashaywa bahlutshwa izingubo ngamanye amazwi ba-embarrasswa phambi kwabantu bahlaziswa phambi kwabantu emveni koko bafakwe nje kanti abayazi bafaka abantu abarongo kanti abayazi bafaka abantu bofake njele aba ithi Bible babathatha emveni bebeshayile babafake njele kanti bafaka abantu abarongo ngizothi inhlazatshe ngizothi basheshe bahleka bafaka umuntu orongo kulo adiyazi mhlawumbe wakhonjiswa emsebenzini bakukhohlisa bakwenzela iyalene kanti benzela umuntu orongo amuntu owenzela izinto wena umuntu orongo you are too dangerous ukuthi ungafaka entolongweni babafake entolongweni bebashayile izothi kuwe Yesu yakuphelile Yesu bethekile izinto zikushayile zashaya left and right but izothi kuwe it is not yet over until God said this is over. Akuna peli baba shaya bakakuthi baba phelile baba fake njele batinga badibile kanti bafaka obani singobani thina esingafaka njele singobani thina esingafaka kwi-situation not thina bafaka njele kanti bafaka iSamarina bafaka ukuphunyuka bemphethe bafaka into esingavaleleki bafaka into esindangerous izinto ekuthiwa kuzanywa ngapha ziphume ngapha kuthi zanywa ngapha ziphume ngapha into ifohla njengamanzi amaninzi asibambeke asivaleleke yes 2025 bengathi yasivalela yes 2025 bengathi yasibheka kodwa nasengamemezela ngithi makatsho uSerayeli kuYehova ebengakuthi makatsho uSerayeli athi uNkulunkulu ebengakuthi ethi iBhayibheli uqhawile umgile besinjengababalisi
sasifile sasingathina abantu abaloko awumuntu obanjwa wena not wena not ifamily yakho namhlanje kude manikeninge azindalanga zombili mkhulu okakizi unamholo osezwini greater is he that is the one that is in the world siphethe uthixo omkhulu ethi iBhayibhile ubavikela abantu bakhe njengentaba iJerusalema ingqondo ezintaba ithi iBhayibhile anajalo uthixo wethu usigqokile sifihliwe sivalelwe touching us the anointed one asibambeke asivaleleke basheshe bangaba basheshile not wena uzawungena ku-2026 amangala abantu ungene njani uthi akuletha bonke adihambi bodwa dihamba nezulu athi uPawulos if the Lord is on our side kubani befimos imengabuthi kubani uJehova umengabuthi kubani yetho asiyabisodwa siyaba nezulu kude balekile azindalana zombili mkhulu lo utheka kadala uJehova sibawuzi Jehova Elohim Jehova Rafa Jehova Nikadosh Jehova Purpose imoto efohlayo njengamanzi amaninzi awambi wedwa wahamba noSomandla siyaba noThixo siyaba noSikwembu siyaba noNkulunkulu siyaba noZimo asizodwanya siyaba noJehova siyaba noJehova siyaba noJehova siyaba noJehova zinkulu lebhuti ziyakusinda siyaba noJehova siyaba noThixo wasezulwini asoze ubambeke asoze uvaleleke ithi iBhayibhile bamvalela uPaul noSilas yathi kuvalelwa amadoda aroko alohlobo lovalelwa asilohlobo thina lovalelwa ugovernment wake wazama uRamaphosa ngo-2020 lo-government wakhe wavala le-COVID savalelwa bacinga kuvikiwe bacinga siphelile kanti umanjobane the more they oppress us is the more sikhula into yethu inamandla kasicinezelo sicinezele uzambona uThixo wethu sivalele uzambona uThixo wethu akavalelwa akakambeki sinoThixo osezulwini sinoJehova siyamba noThixo siyamba noSomandla siyamba noJehova siyamba noSikwembu bathathu phela wena bashathala bahamba bafana empolongweni uPaul noSilas belimele bevusikas bathathwa belimele bevusikas belile inyembezi bekhala kodwa uSathane wenza imistake umntu wababophelela wabaphola